Aloha. Aloha. My dryer is on. Can I go? Can I go and turn it on? Yeah. So I have you all to myself. Aloha, everyone. Tomoko will be right back. How's everyone doing? Did you have a nice week? I hope so. My week has been very busy. Looking forward to spending some time with you all, though. There she is. お待たせしました。ちょっと乾燥機かけてた。ちょっと sorry about my dryer. Okay. Aloha, everybody. Aloha. 今日もどうぞよろしくお願いします。So, another beautiful flower. Oh, yeah. What is it? Hibiscus. Hibiscus. Oh, yes, of course. Of course. このね。Does it have a fragrance? I don't. A little bit, or maybe your flowers. 今、ミストをかけたから匂いが。I just used this. いい香り。うちの近くのハイビスカスだったらしいんですけど、私ね、あんまり、I didn't even realize we had, I think it's on our neighbor, on that side. Yeah. ご近所さんの、ちょっと田舎の方に私住んでるんですけど、広のハイビスカスをね。いい匂いがします。Oh my god. It's so nice. Because most hibiscus do not have a fragrance. ほとんどハイビスカス香りがないそうなんですね。There's very few, but one of the few that has a beautiful fragrance is the Hawaiian hibiscus, Kokio Keokeo, the white Hawaiian hibiscus. It has a beautiful fragrance. ハワイアンハイビスカスでコキオケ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 オって白いっていう意味で結構珍しいんですよね。白いハイビスカスでそのハイビスカスだけ香りがすごくいいんですよね。結構ね、なんでしょう、isn't it endangered? I'm not sure if it's endangered. I think it's rare. On the qualification right before rare because many people grow it now. Oh, okay. It grows really well. Oh, okay. In fact, go ahead. Yes. キオっていうその白いハイビスカスが結構もう少なくなってきてるなんですよ。絶滅の品種の木じゃないかって聞いたところ、結構昔はそうだったんですけど、今は少し少なめで、でもいろんな人がね、結構植えているそう、育ててるそうなんですね。なので前ほどその大変な少なくなっているってことはないそうなんですね。We have Yoshiko. Aloha gozaimasu. Aloha, Yoshiko. Good to see you. Good to see you. Yes, but it's beautiful. I love your color. We have the ね、私たち同じ色着てますね。結構面白いですね。こうやってね。We have千夏。Aloha, 千夏。ようこそ。今日もありがとうございます。Aloha. And Sachiko is back. Oh, good. Yeah, Sachiko was saying that we have a different kind of look today. Oh, yeah. ね、It's not planned. そこ予定してなくても色がマッチすることが多いんですけれども。ね、So today we also should talk about the time change. Oh yeah, we have a lot to talk about today. Yeah. じゃあまずちょっと初めにですね、来週は日本時間9時ではなく15分早く8時45分に来週だけスタートさせていただきたいと思います。時間がね、もろもろ変更になり、本当にすいません。そしてもうお知らせしていますが、from November, yes. 新しい時間ですね。土曜の午後、日本時間の土曜の午後12時半になります。So that'll be our 5:30 p.m. Yes. And we hope that you can join us. We're sorry about the change, but just things came up. Yes. But hopefully we can stick with that time. Yes. 時間のたびたびの変更になりますが、ちょっとこちらの都合でこの時間にしかちょっとライブ配信ができなくなってしまいまして、11月からは新時間。土曜の午後12時半からになります。Let's see. Oh, Yoshiko says she likes your flower. It's very cute. ね、すっごく大きい。It's so big. Yeah, it's big. It's big. ね、ハワイにいると there's a lot of hibiscus and then it's just all around us like the beautiful flowers. And this is a fresh one. Many of them, they only last for one day. So that to me makes them even more special is that you get to just enjoy it for the one day. That's it. Yes. これ
結構ハワイにね、住んでると、あちこちにいろんな色のハイビスカスが、育っていて、で、やっぱり1日しか持たないので、メリアが今すごくね、1日しか持たないからこそ、すごく貴重だなっていうふうに。I wanted to wear the white kokio because I have, but yesterday I was so lucky to make that flower essence. So that's a whole new flower essence we're going to be bringing out is the white kokio keo. Wow. 今メリアからね、白いハイビスカス、ハワイ固有種のkokio keo のフラワーエッセンスをね、今作っている。そうなんですね。So what sorts of effect do we have with this? The kokio? Well, it really helps you to realize how glorious you are. We get so confused about, in modern life about what is valuable and what is not. But the truth is we're all spirit. And we talked about that last week. And the kokio keo really helps us to feel that and to realize that. And we call it glorious. そのglory、kokio keo っていうことで、その新しいフラワーエッセンスは、glory っていう英語の名前にするそうなんですけど、私たち自身の素晴らしさを気づかせてくれる。で、私たちが魂、スピリットという存在で、自分たちの価値、素晴らしい価値を感じて気づかせてくれるっていう新しいフラワーエッセンスが。And when is it coming out? Soon? 間もなく。間もなく。We actually are going to bring out a whole another line of flower essences, very special ones. Some of the flowers are very rare. Wow. Yeah, so we're going to add that one to the line. It's all indigenous Hawaiian flowers. And like I said, some of them are rare and very hard to find. So they're going to be very special and limited. Oh, wow. Because you can't always get them. Available in Japan? We'll see. We'll see how, right? Because it's rare. Yeah. ね、今、9種類の、ハワイアンフラワーエッセンスがありますけれども、その9種類に追加で新しいラインが出るそうなんですね。で、これはハワイ固有種の、すごくレアな、限定されたハワイ固有種のフラワーエッセンスになるということなので、限定、limited. So it's limited, so right. So we're not sure, about, supplying it to Japan or supplying it to stores. It might be something that you can only get directly through us because the limit is. そうですね。ハワイの固有種って結構、すごく、限られていたりするんですね。なので、お店とかでたくさん置くっていうよりは直接メリアの方から直接頼んでもらうっていう形を取るかもしれません。Wow, that's exciting. It is exciting. Yeah, I've been working on it for a long time. Oh, I'm so excited. Yes. Me too. Very special. Like how is one of them. I had the how in my hair last week and we talked about that. And how is the flower essence in this, the Kahala Spa line?先週は黄色い大きなオレンジの、黄色いハウの花をつけてましたよね。それもハワイの固有種で、今日持ってきてくれたんですけど、カハラスパで使っているオリジナル商品ですね。これにハウが入っているということで。Can't really see it. It's so shiny. And you said it's only available at the Kahala. Yeah, Hau Blossom and Lehua Honey. レフアハニーとハウの花。ですね、これが And it's not even available yet, but it should be probably starting in November. But this is one of the first ones to smell. It's a body scrub. ボディスクラブっていうこと皆さん見えますかね、なんか美味しそうですよね、What's yummy? You can pretty much eat it. I wouldn't, but it's 食べないけども食べても体には悪くない。Oh, I love the gold.Yeah, here's the I brought it's a line of 6 different products, but so I just brought a couple of them. でカハラのホテルのスパで使われる新商品です。And this is the mist. You want to try it? Yes. Isn't it beautiful? I'm so happy with it. Oh. ね、beautiful. The color and is it the ocean? And they're well, this kind of turquoise color is the color of the Kahala logo. So that's how it got worked in there. Nice. ここのラベル、カハラホテルのラベルがこの水
ベビーブルーみたいにターコイズの色が前にも来てるんですよ。海なのかなと思ったら、すごく、wow, it's beautiful. Yeah. Ooh, I love it. And a custom fragrance that I created for them, and featuring this one too, How Blossom. これもハウをね、使っているということで、香りもメリアが開発した香りになっています。And I think we talked about that last time, how they have an old how bush Oh, there yes, from yes. before they built the hotel that I've been closely connected to for 20 years. So I was like, if you're going to make a custom line, you better use how. Yeah. このカハラホテルが建てられる前から、そのハウの木のなんでしょう、ブッシュっていうことで木が集まった場所があって、そこのコネクションつながりが感じてたから、今回使うんだったらこのハウと一緒にコラボしたいっていうことでできた商品だそうです。You want to smell? Yes, I do. I'll just do a little bit. You don't have to shake it, actually. Oh, wow. It's different. What's the... It's a combination, but it's was inspired by the Singapore plumeria. シンガポールのプルメリアの香りにインスパイアされてできた。Ooh, it's very sweet. And you were talking about sensual. Yeah, it is very sensual. この女性性をね、高めてくれるような、ね、私すごい足りないので。Yeah, I need it because I don't have any sensuality. ちょっとね、女性性がちょっと足りないので、私みたいな人がかぶった方がいいかもしれません。And there's a lotion and a beautiful beauty oil that we created, nice. and you can even use it on your face. So anyway, I'll show you that when that one's ready. ローションとかオイルとかいろいろあるので、またできたら、ね。And it's perfect. You're wearing red, the passion, and the pink. Being sensual. 今日はね、センシュアル、ね、ちょっと女性性を高めるようなね、そうちょっとしています。Nice. Okay, and we do have questions. Oh yeah, I know we're getting off track, but でちょっと興奮しちゃいましたが、質問をね、いくつかもらいましたので、clear mind, stay on ちょっと target. ね、話がどんどん飛んじゃうので、T のね、クリアマインド、思考を明確にクリアにする T を取った方がいいねっていうことなんですが、Okay, so let's go from this question that Tomoko's customer emailed about the taste that sometimes the flower essences taste like sometimes sweeter at time or bitter at time, and why is that? Well, I think that first the flower essences that are available in Japan are preserved with alcohol, but in order to export it, we had to add salt. And I also added some organic vegetable glycerin to kind of balance the flavor. So there's other ingredients in there besides just flower essences. Okay. So take that into consideration first. And I think that sometimes especially if the flowers have a lot of nectar in them when we make the essences, that goes into it as well and can change the taste of it. And of course, just, what you've eaten before or, your taste buds, what's happening to you in your life can kind of make little subtle differences. And then the one in Japan is especially like that compared to the ones we have here. Right. The ones we have here, the English version does not have salt or glycerin. 日本にですね、フラワーエッセンスを出すときに、その日本のね、規定で、ちょっと言葉があれなんですけど、薬品法か何かの規定で、こちらで使ってる、このアルコールとフラワーエッセンスだけというシンプルな形なものでは、輸入というかこちらから輸出することできないんですね。なので、日本のものに関しては、そのアルコール以外にも塩が少しと、あと、オーガニックの植物性のグリセリンも入ってるんですね。なので、そういったものを感じて、その味を感じている方もいらっしゃるかもしれません。あとは、花の蜜ですよね、ネクター。蜜が、そのフラワーエッセンスのそれぞれの違う花によって、またそれが多少なりとも入っているので、その甘さを感じる方もいれば、フラワーエッセンスを取る前に食べたものとか、その時の気分によって、やっぱり少し甘かったり、苦かったり感じる方もいらっしゃるかもしれませんということで。Yeah, that makes sense. That makes sense. So I think the ones that to me really have sometimes a different flavor is yellow ginger and also banana.
Banana has a lot of nectar. Everyone thinks it's just that big purple heart, but actually those are a type of leaves. Okay. So it's a little bit different, but they have a lot of nectar and they're very like, you can even eat them and they taste like honey. They're very juicy. メリアが結構甘いなって感じるものはイエロージンジャーとバナナらしいんですね。でバナナの花ってハワイいっぱいバナナの花見るんですけど、紫の大きななんかね、ものが花になってるんですけど、葉っぱみたいな形でなってるんですけど、それって結構食べられるし、食べることができるし、そこにネクター、さっきの甘みのある蜜っていうのがたくさん含まれているっていうことなんですね。なので、イエロージンジャーとバナナを取ると、その味が違う。そうなんですね。I never really tasted that much. ね、私はちょっと鈍感なのかもしれないんですが、You can eat hibiscus too. ね、ハイビスカスも食べることができるそうですが、そういった花に含まれているネクター、蜜で味が変わってくるかもしれません。はい。Thank you. Thank you for your question. 質問ありがとうございました。で、もう一つ質問いただいたのが、this is a question from Ellie. She was asking, do you have any affirmations before using the floral essences? Is there a good one that you recommend? I think that, every essence has its own, result when you take it. I think it's always good to say affirmations starting with I am. And that brings it into the present moment. So let's just say you were taking this wild azalea, self-love, and you're working on improving your own opinion about yourself, you can say something like, I am loved. I am love. I am lovable. So many women especially feel that they're not lovable and they have to sacrifice themselves in order to, be loved, which means staying with a partner that maybe isn't that great because they want to be loved, but you already are loved. I am loved. フラワーエッセンスを取る前におすすめのアファーメーション。それぞれのフラワーエッセンスにそれぞれのその効能というか結果が含まれてますが、例えばワイルドアザレアを例に挙げると、これを取るときは、私は I am、私は何々であるっていうところから、私は am。これはワイルドアザレアだけに限らず、私は何々ですっていう、私はっていうところから始めるアファーメーションがおすすめということです。で、ワイルドアザレアの場合はセルフラブなので、自分に対する固定概念だったり気持ちを変えるために、私は愛される存在です。私は愛すべき存在です。私は愛そのものです。みたいに、私はで始める。なので、女性の多くはやっぱり自分を犠牲にして、自分とふさわしくない、例えばパートナーといてしまったりすることもある。だけど、そういう時に、ワイルドアザレアを取って、私は愛です。私は愛される存在ですっていうふうに。So you could actually use it for the miss as well. This is protect. And that is when you feel like you need shielding. So what you could say with this is, I am safe. I am safe. 例えばミストでも同じようにアファーメーションするといいんですね。で、このプロテクトっていうのは自分を守る、シールドをしてくれるっていうところがあるので、守ってくれるね、っていう効果があるので、その時のアファーメーションとしては、私は安全です。I am safe. 私は安全ですっていう。And just keep it simple. シンプルに言うのがいい。those two affirmations right there are just so basic. Yes. I am safe.I am loved. And those are the two I think that most people need. メディアがとにかくシンプルに言うのがいい。I am safe. 私は安全です。I am loved. 私は愛されています。この2つが多くの人が必要としているアファメーションじゃないかっていうふうに、大抵の場合はこの2つのアファメーションが必要だったりするということでした。Yes, wow, that is powerful.And then we have another question about the mist. So,
Ellie was saying when she needs to shift her focus, which mist is good to use. And I think that any of them will help you shift your focus, especially because you're having the essential oils affecting you in that physical way. But let's just say if your focus is on negativity and you can't stop, Revive is good. To kind of revive you. Oh, wait, I got to wake up here. So Revive is a really good one to just kind of shift out. ミストで言うとどれもいいと思うんですけども、やっぱり香りが入っているってことで、その香りを嗅ぐというそういった身体レベルで転換させることもそうですし、特に言うとこのリバイブがいい。リバイブだと例えばネガティブな思考が止まらないときに、そこをリバイブさせてちょっと方向転換させるっていうことができるので、このリバイブがおすすめだそうです。Nice. I love the color. Okay. That's our color today, right? 今日はね、なんか赤とかピンクがね、テーマカラーになっている感じです。And we also wanted to touch on one more question from last week. 先週の質問でワイルドアザレアについて質問があったんですけども、最初の部分がね、こちらがちょっと抜けてたので、そこを補足でテレビや SNS で注目されている人を見ると、すごいなと感心するけど、自分は時代から遅れているように感じる。So, I think this was such cool. She was saying that her husband retired, she turned 56, she sees everybody on social media and the televisions, and they're really doing great in their life, and she feels left behind.And so Wild Azalea was your recommendation before, but she didn't feel that big effect that stress release gave her. So she wanted to know how she can get more out of Wild Azalea. Okay. So for her, and in that situation, first of all, when you see people on TV and you see people on social media, except for us, a lot of it is contrived, or they're only their best moments. So realize that everybody has confusion and down moments. And I think the stress release worked really well because seeing that and having that feeling for Sachiko is giving her stress. And so the stress release helped to release it. The Wild Azalea I wanted to have her go into as well is because I was thinking that she should focus in more on herself, not on what other people doing, how other people seem to be living, but focusing in on herself and how she really wants to live. What are the things that are going to make her really happy? And only by connecting with our spirit are we going to find that out. Wow. So having her use Wild Azalea to meditation, because that was part of the recommendation too, and to help her feel that acceptance of self instead of comparison to others. Wow. 今すごく深いメッセージだったんですけども、まず人がね、テレビや SNS で見てて本当にやっぱいいな、すごいなって思うとこいっぱいあるけれども、実はそこって切り取られた一部分、みんな良いところしか見せてないんですよね。一部分しか見えてなくて、実はそういう人でも落ち込むことがあるし、迷いもたくさんあるし、っていうことで、それでストレスリリースを取ったとき、おそらく幸子さんの方で、それがよりストレスが解放されていったっていうところがあったかと思います。で、ワイルドアザレアをお勧めした理由というのは、フォーカスをですね、自分の内側に、自分の深いところにつながってほしくって、ワイルドアザレアをお勧めしたんですね。で、外に目を向けるんではなく、自分の内側に目を向けて、自分の生きたい人生をどう生きることができるか、自分の幸せ、本当の幸せは何かって、それっていうのは自分のスピリットとつながった時にできるということなんですね。なので自分とのスピリットとつながる。そして瞑想も合わせてする。
で、そのワイルドアザレアを通して、このセルフラブですね、自己需要をしてもらう。自分を受け入れる。そして比較、他人との比較だったり、そういったものをこう離れて自分から自分の中に深くいくっていうことですね。幸子さん、質問ありがとうございました。And we have another question. Oh, good. Okay. Yoshiko. Yes, Yoshiko was saying that, okay, so the one that had the Singapore plumeria. This. That one has how? How, yes. Just how and Just how. これは As flower essence. フラワーエッセンスはハオだけが入っています。Because that's part of their property and part of the treatments that we created for them was, my communications and meditations with the how plant that's on property. So how is and the energy of how is a really important connection for the kahala. で、カラーホテルのこのスパで使われているこのミストにハウが入っています。で、ハウだけ使っているフラワーエッセンスはハウだけが使われているんですけれども、こう直接その土地、カハラホテルの土地にあるハウの木々たちと、お花ちゃんたちとメディアが直接会話をし、そして瞑想した中で作られたものです。And what sorts of effect does this mist have? I think you explained it last week. I forgot. Well, it has, of course, the sensual that we just experienced by spraying it. But how is the flower essence has the capacity or the ability to bring more light into your body? And when we think about light and dark is heavy energy. Light is more spiritual, more beautiful energy. When we meditate or go really high or we have some sort of epiphany and everything is all lit up, it's that kind of light, this spiritual light. And how has this incredible way of filling us with light? The more you take it, the more the dark areas of energy in our heart or in our energy fields dissolve and turn to vibrant light. So therefore we become more conscious. We become more aware of the spirit. So really powerful. Wow. And amazing. So, このハウっていう効能としてセンシュアルですね。女性性だったり、なんていうんですか、自分の中のその女性としての色気だったり、そういう部分ですね。女性性が高まるっていう言い方が一番近いのかもしれないですね。そちらと同時に光をですね、より体の中に取り入れる。明るい光というだけではなく、波動的な光ですよね。で、波動的な光、高い波動っていうのは高い場所にありますね。低いエネルギーっていうのは重くて低いんですけど、軽い明るい光を持っていくっていうことで、いろんなインスピレーションとかも直感も湧きやすくなるということ。そしてその光で体を充満させることで、自分の中にあるネガティブなダークなエネルギーフィールドとかの暗さを消してくれる。で消えていくっていうことなんですね。で、光にもっと包まれる。そうすることで自分の魂とよりつながることができるっていうことですね。Wow, that's wonderful. It is wonderful. It's amazing. And I think sometimes when you're walking wherever in town or down the street and you see all the people, if you notice the people, you will notice people that have more light. Because they kind of glow. Sometimes you're walking and you see someone, you're like, wow, that person is, you might think, they're really beautiful, or they're shining. That is a person who has a lot of light inside them and not so much darkness. If you see someone who's heavy and looks sad or tired looking, they have more heavy or darker energy, not necessarily meaning evil, but sometimes when you see someone, you're like, wow, who's that?
Yeah. That's the person who's full of light. こう街中歩いててもね、こう光ってる人、本当に光ってる、もうキラキラしてる人見えると思うんですね。そういう人っていうのはいっぱい光を持っているってことなんですね。なので逆に暗くてちょっとこうネガティブなどんよりしてるなっていう人もわかると思います。なのでそういうふうに光ってる人っていうのは本当にさっきのこの自分の中で光が充満されているっていうことで。So Yoshiko's question was, so this is not available in Japan.It's not going to be. No. 残念ながらカハラホテルのみと、or through me. In fact, the last time we talked about it, a couple of people had messaged me and said we want it. で、直接メリアにからオーダーするっていう形では手に入るということで、先週のね、こう配信で直接ご連絡くれた方もいらっしゃったみたいなんですけども、日本では残念ながら買うことはできないので、直接、カハラホテルか直接、メリアのところにご連絡いただけたらと思います。Thank you for that. よしこさん、ありがとうございます。So, Chinatsu wants to know about the Huna breathing. So, there's the counting of 4-1 and then the other one is counting of 7. So, she wants to know the difference. Well, the 4-1 is for the beginner. So, you start with 4 and...As you can manage your breath, you can go deeper to 7. You can go more if you want. こう4つの方がやっぱり呼吸がね、こうビギナー向けで4つ数えて4つキープして4つで吐くっていうのをビギナーの方向けになりますね。で、もしそれがこう簡単にできるようになったら7つ数えて、7つ吸って、7つキープして、7つ吐いて、またキープっていうことになります。で、もっといける人はもっと8とか9とかやっていただいてもいいかと思います。Wow, nice. Thank you for that. And ありがとうございます。Okay. Sachiko said thank you for answering her questions. She's gonna take Azealia and try to connect with her spirit. Yeah, do the breathing and meditation as well.She'll be fine. Sachiko さんは大丈夫だって。when you get over the 50, when you go into menopause and you go over to 50, you and your children are grown up and you don't have so much to do, busy work to do, taking care of others, that becomes the time to really nurture yourself. And it's a little bit hard. The transition is difficult. I know. Yes. で、メリアも本当にこう50をこうちょうど超えるあたりからこう更年期だったり、あと子育てが終わったりとかいろいろありますね。で、メリアも自分自身でもわかるし、やっぱりこう自分をいたわるっていうそういったところにね、よりこう目を向けていただけたらなと思っていますということで。And she said she has a nurturing side, but she doesn't feel comfortable about the sensuality, yeah. And a lot of Yoshiko also mentioned about Yoshiko and Sachiko. Both of them mentioned about about their femininity or sensuality. She likes the story about the light. I think it's similar with a lot of Japanese people about like a little bit of block about being sensual. I think this is I think that people relate sensual to sexual, and that's not the same. Sensual is your senses being more active. So also, you can see better, you smell things in a different way, you hear things in a different way, but also your sixth sense, seeing things in a different way. センシュアルっていうことで、私が女性性なっていう色気とかそういう性的な感じにつながる。英語だと結構そういう感じもあるんだけど、それだけじゃなくて、セクシュアルとちょっと違うんですね。今ね、辞書でセンシュアルって調べたら、3つぐらい、肉体的感覚の、なのでメリアが言っているのは、その六感が研ぎ澄まされる。センシュアルの意味合いで肉体的感覚の、そして2番目に官能的な性欲をそそる。3つ目、藤原なっていう官能的とかそういったのもあるんですけど、どちらかっていうとそっちよりはセンス、感覚ですね。五感ですね。六感じゃなくて五感。触ったり、視覚、
とか聞こえたりとか見るとか、そういう味とか、そっちの五感で感じるっていう感じになりますね。なので、so that means that your senses are more open. Yes. So, and think if you went into the forest or to the park or wherever in nature and you wanted to feel the presence of nature, feeling, that's a sense. So when you become more open in this sensual way, doesn't have to be with another person. It can be with nature. Wow. And so then you can connect. And it can be sensual, more open with your spirit, so you can connect. それで、例えば、公園とかに行って自然とつながる。そういう時って、オープン、自分が開いているっていうことなんですね。で、なので先ほどのセンシュアルっていうことで、よりオープンに感じやすくする。自然を見て感じる。そして、何かを感じる。そして心が開く。なので、自然との会話ができる。で、この先ほどのハウで、自分のセンスが、感覚が研ぎ澄まされるっていうことで、よりスピリットとつながることができる。なので、言葉としては、女性性の開花というか、自分の持っている感覚が、より感じやすくなるっていう。So it's not only the feminine aspect, but your whole body as a human. Oh yeah, it's not really about being female or male. なので、ちょっと女性性がっていう私の訳し方が、ちょっと違うようなんですけども、そうではなくて、女性性っていうよりも人として、そのセンスをより感じることができるっていうことなんですね。で、その中で、英語でセンシュアルっていうと、その性の部分も含まれるし、そうではなく、感覚的にね、すべて含まれるっていうことですね。So I think the word sensual probably is a little bit not clear in Japanese. Oh, I see. Yeah, I think so. Well, and Japanese are really trained to control their feelings and hide their feelings. And so sensual is sort of the opposite of that. It's being open. That means not too much control. I mean, you're not out of control or anything, but yes. So 結構日本だとやっぱり感情を隠したりとか、コントロールしたりするっていうこと、私たちね、日本社会で生きてくるとそういうふうになってくることが多いんですけども、そうではなく、このハウっていうのはそこをもっと解放してオープンになるっていうことなんですね。感情だったり気持ち。So in that sense, it's similar to Lehua. Yes. In that sense, it's similar to Lehua, but Lehua is also has a grounding and more connection to, your root chakra. Whereas Hao is much on a I don't want to say higher as if Lehua was lower, but on a more a higher vibration, a higher frequency. Wow. So, レフアとね、感じるっていう意味では似てるフィールと似てるのかなっていうふうに質問したところ、似ているけれども、レフアの方がよりグラウンディングっていうことで、ルートチャクラに関連してますよね。で、ハウの方はもっと波動が高い、ところにある少し上の方のチャクラになるっていうことでちょっと高いっていうことなんですね。Wow, that's wonderful. It's good to know what people are interested in. People are interested in the light aspect of how. Oh yeah, it's amazing because we all want to feel that way. We all want to be full of light and be able to share our light with others, share our light with others, and feel more like spirit is embodied. We're embodying spirit, and that's all about light. So yeah, I understand that, and that's what makes this Kahala line so special. And even the treatments that we're gonna do special treatments with these products too. And so if you want to open your senses, have one of those treatments and you're gonna just be wowed. You're gonna be like, where am I? I'm a totally different person. カハラで使われるそのラインでハウの持っている開くっていうところですね。自分の感覚を開くっていうところが含まれているので、そういうふうに体感したい方はぜひね、カハラウトリルのね、
施術をね、受けていただけたらなと思います。で、Chinatsu said, she's really excited about the How Essence, Flower Essence. Yes. So Kahala will have a How Essence as well, which is a big deal for us because we don't usually let other people sell our, original flower essences. But for them, since we've been working with them for over 20 years and they, it's so connected. So they'll have their own. That should be coming out maybe in a few weeks. カハラホテルでも、数週間以内に、ハウのフラワーエッセンスが販売されるようになります。で、これ結構珍しいことで、そういうふうにね、ハウのエッセンスを、ホテルで販売するっていうことはほとんどないんですけども、なぜかというと、20年のつながりがあるので、そういうふうに、ハウのフラワーエッセンスがカハラホテルでも手に入るようになります。Okay, wow, nice. So I think we covered all the questions. We did. We went over It was so fast. 10 minutes. ね、あっという間に30分が過ぎて40分過ぎてしまいましたが、今日はたくさんの質問ね、本当いただきまして本当にありがとうございます。Thank you so much for joining us again and staying with our lives. It's really fun, and while I'm sitting here and hearing your translation, I'm always focusing on sending everyone listening aloha and kindness and light. これね、皆さん本当毎週見てくださっている方、リプレイの方も本当ありがとうございます。で、これちょうど私がね、通訳している間もメディアが皆さんにね、愛と光をね、送っていますので、ぜひそれを受け取ってください。And next week will be a different time. 来週だけですね、日本時間土曜の8時45分スタートになります。で、また11月は、違う時間になりますので、ちょっと来週だけは8時45分っていうところを、ここだけはちょっと覚えていただけたらなと思います。Just a little early. ちょっとだけ15分早くスタートします。はい。じゃあ、今週もありがとうございました。Yoshiko said, thank you so much. Mahalo. Oh, Yoshiko, I so appreciate your comments and being here live with us. And I hope you can come next week. And then when we start the later time, be sure to watch the rewind or whatever it's called. ね、よしこさん、毎回ね、ご参加いただきありがとうございます。そしていつもね、コメント、質問いただいて本当にありがたいです。で、来週はね、ちょっと早くのスタートですが、11月からね、すいません、ちょっと残念ながら、よしこさんライブで参加できない時間になりますけど、ぜひリプレイを見ていただいて、質問もね、入れていってもらえたらと思います。And Sachiko said, it was really, fulfilling time. Thank you so much. Oh, thank you, Sachiko. I look forward to seeing you again, full of light and going deeper with yourself and seeing where that takes you. で次回、幸子さんとまたお会いできるのを楽しみにしてます。自分の中に入って深く入って光をね、で充満させて、そういうふうに幸子さんの変容を楽しみにしています。はい。Chinatsu said, Mahalo nui loa. Mahalo, Chinatsu. Thank you so much. ありがとうございました。ではまた来週お会いしましょう。Aloha, everybody. Aloha.